Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral relata preparasaun komemorasaun 28 Novembru ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu, Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite hateten, enkontru ho Prezidente Repúblika ko'alia kona-ba preparasaun komemorasaun 28 Novembru, ne'ebé komemora ba tinan 50 proklamasaun independénsia Timor-Leste nian. Ministru Estatál hateten, konvite haruka hotu ona ba konvidadus, no oras ne'e governu hein de'it pronúnsia bainhira mak sira sei hato'o fali rezultadu. Tanba ne'e mai konfirma ho update fali ba Prezidente da Repúblika, ba konvidadu sira ne'ebé sei marka prezensa ba serimónia ne'e. Serimónia ne'e sei halo nivel postu administrativu iha territóriu nasionál tomak. Iha biban ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu atu fó rekoñesimentu ba António Guterres, no ministru sei hato'o fali ba iha Primeiru-Ministru. Emerenciana Pinto, STL News.